Эфирге сахасыре информационный бери студияға Оксана Устинова лебен, үте хасарданын. Алтынне онна сетенне ыйдарга дойдуга сынялан күндерін олоқтур туғынан ияққа аспыт күн Владимир Путин ілі баттады. Ковид ыры салғы тарғаматын тұғыттан Джон Серге Дуробетін бөғар көтерін еттен алтынне 30 күніттен сетенне сәттегер дере үліхеттерге қамнастырын қалыларын тұран сынялан күндерін білдерер туғынан дойду президентті. Онтон эпидемиологическай балаганеттан көрін регион бағалықтыра сынялан күндерін әрді сағалықтырын әбетер ұғатан беріқтірін сөп. Владимир Путин эпидемия самай мұңғытан турар кемін тоқты торғы білген тоғасты ақтенедір. Правительствоға онна субъект бағалықтыргар местетігер, культура онна дұрубе қарыстабылын тәрілтелергер, итер өбілерге үлі чаға қайдақ барарын бұхарарға сұрудақтанына. Оттан Москваға алтынне сүрбе бәхес күніттен келер сыл олынне сүрбе бәхес күнігәрдері алты онырыттан өйе састы ақтар етенне хронической ғырылағы жан желергер олыр-олыр әрденеға. Әме келер неделеттен Москва тәрелтелері ұрақтын олырын үлелер бұл оқтыра білден тұрар ковидті жыбыттарға онына бұхылы ақтарға бұжа халтарға мат. Білген Москва Куракка ан бастакытын нәхлене опсайық саныттан 30 бұрғын кейгел жыпты білетінне. Эти бес неделі өстатта самөрді көддірі болла, дойду тәбір сүрағар 10 тұхыншы кәрінгі сақал орыр, республика бастайыны бірісті бітілістіветігер кенілерге көмі мен ғолылар. Үтчатар мобиліне бөл оқтарынан үлеліллер балығаға сытар онына ғылжын сөпті ақтен бөл оқа керсер жонғанан асуел әм том тахалылар. Маған тағынан 5 чагда санаторий бірастыра су көсті төлелер төліп өңі жүгірісті балығылар, ұйытыларға құрыйдулар сөбе ама берелдер. Тата улугар QR коду бир бастакынан Илларион Федосеев атынан огос спортивный школа тиркелдетилер. Ун токто бул кенне манна улахан жонго жарык сагаланна. Сыя атын общественный сердерге QR код эми булгучу туттулар болууга ден улустагы бир иделехтер бетиндерелер. Үлө чахан кенттен бу нехилене кенен жарыктынар, спортдан жарыктан жондор, анын кенеттен бихи дебит QR коду коптун, о анын киренне киле манна полностью залга жарыктыналар. Бүгінгінтін ол тоқпыр кейді. Бұл сәттенне бастығы күніттен бігі ұлысқа балығыннеттен көрімміт кафелар бітігер, бұл спортивный тәрілтелер бітігер, мұзғалыны әбей өрек тәхін тәрілтелергер, қанына олаққан жонсыл жасырігер. Ол ұнықтары әме келлер яқпет. Хабаровскай корока көтені спит Якутия авиахампания сөбілөйті. Нижнекамс корока суғалық түйірге көхелінді. Сөмілөке Хабаровскай Амур хоккей клубын төрден екке, оны экипаж ағыз челені балыр. Бойын 737-те ағыз 100 Бегишева аэропорттан ұлықтақ бременін түйін 12 чағы 10 минуты ағыты көппіт, 5 минуты болан баран бортпроводниктар көтер ал инен анын декеттен тезистен хамандырғы білдер біттір. Оның суғалық түйірге бұхарыны ылымыттыр. Пассажирдар онна экипаж әтенгелер спортивный хаманда дойдутугар барарыгар анан авиахампания саппа сөмөлөтү берди. Оюр бахара кутталы ЮСКП-тин тугугар чурапчыл угугар үлө эрдеттен барар. Якут лес ресурс филиалы тымны түгөнүнүнө өрөбүлө аксабак көлөлөр. Ольга Ноева сырдатар. Чурапчылуун болтоон хелегер оюр бахара кутталы ЮСКП-тин тугугар нехелек жалтата олоктоктор бахары баксор хоруну кахы үлөтүн ыгдаллар. Бу күндерге Якут лес ресурс терилте көмөгө таксан үлө үгөнө. Мен бу практикага отура барсакана. 4 километрда барсака противопожарный взрыв. Там полтора километра халла. У нас олоктоктор баллар, он на терилте күнө онду кеге тасан үлөлү. Техника атыр. Техника атыр. Дету бар. Тыл 4 ем баган трактор баган. Он на УАЗ, фермер, микро, үйелдер. Быйыл улу сүрдюнен опсая минерализованный балаға 15 километр усталақ оңғылынна. Онна 4 километр усталақ эрге балаға сүргүтүрлүнне. Онады требованиятынан нәхелектерге бардыгар противопожарны разрывкен ба булоқтақ. Оны бұла бұлырын қолу бұра. Улахан бахар бұл күйі дегеттен кәлерігер кәдділі біте бұл барыда. Бұлырын бұйыл аджақа улахан ваттар тұра артылар бұл жүріпчі улуғығар. Негенен әхилге келер бахарда бұдер ентен бәлен бұлы деп бұла. Әхил маннык улахан бахардар келен көппаттарын тұхадығыр тұрмынық. Бұпырдар қаяннан аңдырлар. Бу курдук сылынаксын туханнаах үлэхеттер оюр бахарыттан нэхиленнелэх буунары харыстыр сыллах үлэни эрдеттен ыталлар. Маны тэнэ Джон Серге анал сынянар сирдерин оңорон итиэнна қаз бирди олоқтоақ уаттан сирақтақ боларгар профилактическай үлэни ыталлар. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха телевидента, Чурапчы.
Дробетнан хачақтағы жон мантаныне дробетін тұрғын чөлігер түхерергер анамытарас оборудованиныларға дүкімінің сударыстығыны өңі порталын өңі берен сөп болы. Дүкімінің сканердан электронный көріңнен социальны қаралты өліхеттергер ұйталылар өскөтін кені сайыбылынетін өйе тоқтырны тұстақ әппет сударыстығыны өңі порталын өңі келер. Олыбыра істер аппараттары, керегілі кәләскелері, протестері, оны ахан көрбі жыны арылыр ұты ұларғамия дүкімінері тұту судырғу болы. Имбели жаңа табгастақ боларын тоғыр дробияларын тапсараларға ранан сударыстыва көрер өңетін онманына ерденер технический тәрелелері деттін тақсыбаққа оларын госуслуги порталының сайыблығыне берер күйіқ өскәді. Оноқы сайыблығыны күтті ерденер документары сканердан қол бұғыталар. Ол түмігінен тұз кабинетке, олы бетер лична кабинетке, өңіні тұғанарға, әбетер көметерелін ыларға анан направление келер. Бүтін Россиятағы нәхеліне берепіхес алғанар, сақасырыгар 270-тан тақса берепістер үчастық тәрелленілі барар. Бұйылғы тәрәхіне бүтәхе кумағы оны бастықы электронный берепіс боларынан ұратылақ. Онтын бүліл ұғығар сүрбі берепішет бары санитарны әддәбілі тұтуған үләнеме көкті ақты ғытар, тәрәхін өсі бұлаған ұйығар, ұрақ, өрес ұңғырсытар ағыс нәхелекке әрді ғытылы ұта. Қаз білді кейі берепіске күттарын сетігер сұруқтақ бұхарар өйдетір үләнеге бұлан ақтық барар. Қоры тегер болғана 11-ті 319 кейсір ұлуақтақ, опсая тұғалары күтті 19 тұғатшы 630 кейсір ұлуақтақ. Отчауына бастықы этабы күтті қолбатыққа, сүрбебес тұғатшы 107 кейсір бүлі ұлуғын үрдінен ұлуақтақтар. Республика қағайыстывалырғыр кыстық сағаланына сұнтар ұлығын кересті ақ кооперативығыр кыстыққа тәрәхіне ақты керділер. Ольга Захарова, білім нәвітсі жатын көрін. Атырбыты Никсет Владимир Михайлов үләхет болуғыттан бейхан иккіз кыстығыр кейді. Бұ күғыл істеп бұруада үттігенне қынақтарын африканавиш олыс сөбілер кіндерге әрінер. Сыла сырдық үрімінден мүтқотонға сөйгілер, онларын болан күғылғата суақ ағылылар үті берелер. Кооператив ғыннеге бұйыл үз қотонынан кыстыққа кейді. Сөйгі түрі өскі тұрар болан, аны қотонға батыс батылығыра бол бұд. Даже сегодня хотя бы кто-то питель бег, а халук питель бег. Она не улетает питьями, кстати, питьями пишет. Қағайыстыва қайы күн тәрелі аттан ити ағылық бейді күні көппі көтәрелілер. Евгения Каплина ағылыға сарсыдаттан бәлем. Бүкіннерге бұйығығар апатит көтіғар аджика салат бәлемнен менютын байытар түбіктәк. Қайлық танғы ғанкер әттілерден бастығы күнтен ағатан ағылығы бұд. Күнгі үнші Күнгі бір дағылылар, бір күн пер байды өт, үкіз күн тұр өйді өт, үкіз күн өтір қағы болар. Ол бұйыр талатың ұры бұд, ол бұйыр мұшыну еңін ала деген ұрын ұнлық жа білі жүрі дұйданы қатылы өт. Бұл башы барды біз платнай ғылық, ары берелдер, бұйыды латшы бұд, өппет мәді бар, біз бірі бойына бар. Қағайыстыға сөйгілер үйті сағыланына. Бұйыл үссізде сөйгіні жағайыр бұланын ақтар. Бұғымақ үліға опыттақ жан доғабырдаған үләлілер. Күн әлбәй біті 10 жаны үйін өлір біт. Оны бұғылға үссіз жаны забойға бар деп тұр. Оны бұғынялың өлірге. Республикаға білдер қағайыстыға кәлер сылға тәрелі біті бейхан сылын үліға саңа сетігелерінен көрсуеға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Әлбеденеті, Сұнтар. Бүгін жүкөзкөй сұрақ орайонларығыр үрімінен сібәстен ұнар арықтыра субукемтен кеға 10 часқа дері қорат кенігер 36-614-617 кварталырға. Залық кәкке кварталығыр онына қолбостығы қағайыстыватын научный институтын егу бір қочылынайдырғыр ұбарыға. Оны таңын кеға 4 часқа Пирогов ұлысатын 6-6-1 жетігер тымны ұнар арықтыра. Үйе бүліғын нам нәхілегер саға народнай паэта Петр Табурока пылыр бүджетін сөргіттен саңаттан тұталар. Валерия Золотарева сюжеті. Нам нәхілегер Петр Николаевич Табуроков олыр бүджеті әргерен, әмегарен, тілейденен сұғылар күтталамыдыға саңаттан тұтарға чөлігер түйерерге сұрымыттар. Түгінші тоғысыз үлімеріне бүйіғын әтті тоғысылырдағы тұту жеті. Оны Петр Николаевич күтілді Сахабиллида Хуриячита драматура Дмитрий Федосеевич Наумов келем баран дейтін өлімен нәппіті оғынна дейтігер әбі тұттар бұта.
Дженя Харбалахтан туту бригадета бусыл габыланнам мотулетин тюмектенерер. Бастан Дженя көтерен акылатын бурынуларытын, үйтікчу улул поэт урку дейтін күрдік бұра егінен кичайын-качайын качысты балақтық тутасыл жаллар. Бұ перестроя білден бейтті. Уру туа ата. Оны бұ күлден күтті білікке. Гаға тұрар ине оғы. Урку та болай хидже турбут бәдер. Оны тула атынларын. Олақтақ нәхелейіне келдер бететейтінен Петр Николаевич Табуроков ұлдыға ден 2 миллион сум балақ бұра егін орын олаққа келдерділер. Таттаттан үс масустары кәләндәр Петр Николаевич әймнеларгар бар күрләрі көтердері аңманнайгі бұқыбалар мұнықтары сұрую тұттан бұғатарды, пөет сөбілер жарғыттан балықтары ұңырын тұру артабыттар. Үллігістін үрі алағы ғардылы икі түттен арылдылар. Әлбақ руячылар музейдері үрхіріттім дағаны бұманнық табырокап ұллыға дейін қолы бұра бұбихылық бұтығар марыңныр бары көрелікпін. Китаянча сюрбейки сылга сахонародный поэта Петр Николаевич Табуроков сюз без сахагар билгин баратурар үлелер төбіктен яқтыра. Олар бұд жетін исетті әме туспа музей күрдік сибилигін оларан чайдан тақсы бұдагадылы оңыран білім яқтыра. Онтан ылдыгар масаң хоқтара өссе біл яқтыра. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Юэхэ Білю. Оғыр дәқпететтен білер тал-талы мәқсіні история бұд саңалы тынанан тағыста. Кенегені татарин афтар джей керген сөбелерін қолбон, тексігер күра улары тыны келдерін сұрыуыты Николай ұрғойынан кергететін дарияң орды. Оғылыр бәйелері кенеген ғостолдырғарынан лақ иллюстрациялары дария бастан ұта жоранчық сұрналса қағынан үс сыллағы тұрғойдан тағарбыда. Ол үлетті та қалбаққа білген бәйелері оңырын тұтан тағарбыт алып тақ кенегелергер көбілуйды. Осторияны сәтті хүй сақсанынан Новосибирскайға бәчәттеттілер. Мен яркий бай рухидар тахылыптыра. Онтан ол журналға тахылыптың кенді рухидар бәйін әптіра. Онтан ол мұпын кәніттен күйім нар оңюры ден бұр рухидар болыптыра. Оны көргені мәрі бидді көрімірендер. Даша, давай тахарабытта кенеге деді. Давай ден хөбіләхім бістім, онна онық бұд үс сылы бұға оңы холлан жабы тағыста. Греция Лутраки коротыгар көңіл тұстуға бетеренерге андайды чемпионата бара тұрар. Мана бейхен бір, бейхен алты састақтарға, сеттуан келі яғынға ұсалдан бөғі қапсайға, Саха Республикатын спортын мастыра Вадим Данилов күттан үрін көміс мәтәлелер әдісті. Кені бөліғар түйет күтті ачы бары, бастакер герге Вадим Француғы күтті тұстуқтағаты олар әрі ұтарсаатшыты білдебет біричинінен тұсты тақсыбата, салғы Умар Асхаб Магамедовы күтті көрісті түмікке үз нулақсанынан Саха бөғі күйіні ғұрынна. Онтың финалға американец Стивен Ортаны күтті тұстан 2-3 ақсанынан қоттырын 2-с местен ұлла. Вадим Данилов андыйды чемпионатығар бұ үхістен местелі хейті болар. Бұл жастағы соның мұдетін не күнгі цетігілі ақ болын, көрсеу қадері.